Pero tú la más torturum se la gera. Mi nombre es Christian Gies. Kas sa teadsid, et võrkturundus on valdkond, kus on kõige rohkem välja kasvanud miljonäre ja kus on kande kinnitanud, ehk kus on oma esimeste ettevõtete jaoks raha saanud väga palju inimesed. Võrkturundus ehk siis network marketing, mida lühendina kutsutakse MLM ehk siis multilevel marketing, mis eesti keeli tähendab mitme tasandine turundus, on siis unikaalne meetod, kuidas ettevõtted saavad jõuda hästi kiiresti ja hõlpsasti oma lõppklientideni, kasutades siis inimesi ja nende soovitusi toodetele või teenustele. Väga hea näide on, kui inimene käib kinos, vaatab filmi ja soovitab seda oma sõpradele. Nüüd kurb on see, et see konkreetne kino ei maksa inimesele mitte sentigi selle eest, et ta seda soovituse tegi. Küll aga maksavad võrkturundusfirmad selle eest, kui sina soovitad toodet, mida sa kasutad, teistele inimestele. Ja võrkturundus, ehk siis need ettevõtted aitavad väga väikeste kuludega luua siis oma äri, kutsuda inimesi oma ärisse, ehk luues oma meeskonna ja ehitas endale siis üles võrgu. Ehk siis oma võrgustiku, mis koosneb esialgu siis sinu sõpradest, tuttavatest, ka koolikaasatest ja hiljem siis inimestega, kellega sa siis elus kokku satud. Võrkturunduses on siis sinu eest kõik ära tehtud, ehk on olemas ettevõte, on olemas süsteem, on olemas tooted ja on olemas ka tarbijad. Sina pead siis see süsteemi tooma ainult oma emotsioonid, oma kire ja juhioskused ja hakkama nii-öelda oma äriga pihta. See on, võrkturundus on siis tegelikult üks kiiremini arenev valdkond hetkel maailmas. Et ta on tegelikult juba suht vana valdkond, aga hetkel areneb ta kõige kiiremini tänu sellele, et ettevõtted saavad oma turundusalaseid kulusi kokku hoida. Ehk et nad ei vaja maksma nii-öelda enam näitlejatele, aga agentuuridele või muudel instantsidele, et teha suuri kulutusi reklaamile, vaid see raha antakse siis inimestele, kes seda infot edasi annavad. Ja kuidas, mis olekski parem võimalus, kuidas ettevõtte võiks jõuda oma lõppklientideni? Nii see on, et kui on tegemist lõpptarbija tootega, siis paljud suurettevõtted ka hetkel kaaluvad üle minna siis võrkturundussüsteemile. Paljudel siis seostub võrkturundus püramiidskeemiga. Ja ma räägin, miks see on nii. See on sellepärast, et alati kui räägitakse ja tutvustatakse võrkturunduse süsteemi ja joonitakse tahvile siis skeem, kus on, ütleme, et siis kus oled sina, kus on sinu tiimiliikmed ja kuidas siis nii-öelda sinu võrk hakkab suurenema. See nüüd hakkab meenutama püramiidi. Ja mis on siis see vahe ja miks inimesed arvavad, et iga võrkturundusskeem on kohe püramiid ja see on halb ja et see on pettus. Vahe on selles, et püramiidskeemis teenib ainult ladvik, ehk siis inimesed, kes on selles süsteemi nii-öelda täiesti algusest liitunud. Ja püramiidskeemis ei ole ühtegi toodetega teenust. Need on sinna ka siis näilikult tekitatud, et siis inimesed arvaksid, et mille eest nad maksavad või kuidas see raha sinna saab. Ja püramiidskeemis ei ole võimalik nii-öelda kunagi, ütleme, et siis kõrgemal olevatud inimestest rohkem teenida. Nüüd vastavalt võrkturunduses on olemas ettevõtted, on olemas pikaajalised kogemused ja on olemas kindel toode, kindlad tarbijad ja võrkturunduses ei oma tähtsus see, kas sa liitud esimese 10 inimese juures või sa liitud seal ütleme 2-5 aasta pärast. Paljud inimesed, ehk siis juba sellised targemad teadjad, profid ütlevad, et nemad ei liituks ühegi võrkturundusfirmaga või ettevõttega, kes ei ole vähemalt näidanud, ta suudab seal 3-4 aastat turul püsivalt kande kinnitada. Ja
võrkturunduses on see , kui sa nüüd lähed ütleme , et sinna meeskonda , valid endale ettevõtte , valid endale meeskonna , kuhu sa siis liitud , siis kõik oleneb sinust endast ja loomulikult ka siis sinu meeskonnast , kui hästi sul siis minema hakkab . ehk siis võrkturunduses on nii , et kui minu siis ettevõttesse kutsunud inimene arvab , et tema teenib alati rohkem kui mina , siis see on nagu väärarusaam . tegelikult on see nii , et kui mina piisavalt hästi tööd teen , loon endale piisavalt tugeva meeskonna , siis võin ka mina rohkem teenida , kui teenib tema . et siis ei ole nii , et alati pead liituma siis , kui ettevõte loodi . ja võrkturunduses on siis see , et kui sina lähed poodi , ostad sealt mingi toote , siis seal on juba toote sisse arvestatud turustus ja turunduskulud . sina maksad selle kinni . nüüd võrkturunduses jäävad need kulud ära ja seesama turustus ja turunduskulu jagatakse siis kõikide inimeste vahel , kes siis seda toodet või teenust , kes nad sellest edasi räägivad . samas on ka hea see , et kui sa juba neid tooteid , teenust kasutad , siis sa saad samal ajal ka raha teenida . et see on minu arust täiesti , täiesti fantastiline võimalus , et kui ma ise nagunii söön , joon , tarbin , mis iganes , investeerin , olen täiesti tootest , teenusest , siis kui ma nagunii seda teen , siis mulle makstakse veel peale . et see on selles mõttes fantastiline , et minu enda nägemus sellest on see , et kui ma näiteks igapäevaselt käin ühes kohas lõunal , siis miks ma ei võiks seda soovitada oma sõpradele , töökaaslastele , et olge head , et tulge ka sinna või sinna söögikohta , sööge seal ja alati , kui te sinna lähete ja ka mina käin seal igapäevaselt , siis olge nii kena , et kui te oma tellimuse sisse annate , öelge , et Kristjan soovitas . nüüd , kui mina lähen oma tellimust andma , öeldakse mulle , et näete , et täna käis kolm inimest , kes ütlesid sinu nime , tegid tellimuse . Teie saate selle eest näiteks , ütleme 15 krooni . ma saan iga päev oma prae näiteks 15 krooni soodsamalt . minu arust on see fantast . aga juba järgmises videos räägime sellest lähemalt ja minu soov sulle on , et ka sina sooviks saada professionaalseks võrkturundajaks , sest et meil on paremini tulevik . Lähme ja räägime seda maailmale . aitäh .